Hello, vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna, Lengcung Tlang channel in lunglawm le hmaipanh tein nan kut kan tlaih ṭhan hna. May ni 33 zinglei thawngchimnak kan rak nei la. Kalay University, Kalay Phunsang sianginn cu an on. Kai dingin min a pemi hna hi minung 62 an si nak kong ka rak chim la. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah COVID-19 le uknak lak ruangah dinhtermi Kalay University Kalay Phunsang sianginn cu 2022 May ni 12 ah an on i Phunsang sianginn kai dingin April 18 in min peknak an awt. Sianginn kai dingin min a pemi an zate hi minung 362 an si tiah kan theih. 5 years a kum khatnak sianginn kai ding in min a pemi hna hi minung 60 an si. Second year a kum hnihnak sianginn kai ding in min a pemi hna hi minung 72 an si. Third year a kum thumnak sianginn kai ding in min a pemi hna hi minung 48 an si. Kung Thu Dan le Maha Tindan Maha Tindan Boih kai dingmi hi minung 78 an si. Thonghnih le kum 20 kum i tanghra a awngmi pawl a kum khatnak kai ding in University ah Kalay University Kalay Phunsang sianginn ah min a pemi a tharmi hna hi mithar hi minung 104 an si. A taktak ti ahcun Kalay University Kalay Phunsang sianginn chungah hin sianginn a kai dingmi kan zate an zate hi minung 9175 an si nain atu sianginn ah kai ding in min a pemi hna hi minung 362 lawng an si i sianginn an ot ka lebang ahcun an i khatnak ah hin minung 22 lawng an kai i a kai lomi hi minung 340 renglo an si tiah kan theih fawn. Kalay University rambuai chung zohkhenhtu dingah an chiahmi fimcawnnak hruaitu pakhat nih cun sianginn fimcawnnak hi dohthlennak ah nunnak a pemi siangngakchia pawl zohkhek le ṭihzah upatnak he on rih lo ah ṭha, kai dingin min pe hlah u, kai hlah u tiah forhfialnak zong a chim. Bilin peng ah kahdohnak le tlaihkhihnak kong ka rak chim la. Bilin peng Leke khua ah sac ralhrang le BGF Ṭit-tunya ṭit le sakhan hna cu ṭangṭi in a kum hmanh a tling rih lomi ngakchia pali hna fonh in minung 92 an tlaih hna tiah Bilin peng thawngzamh nih an chim. An tlaihmi hna hi Pha-an peng in minung 70 an si i Bilin peng in minung 22 an si hna. Ṭing Win U hruaimi BGF Ṭit Tunya Ṭit Le le ralhrang pawl cu Leke sakhan an kal pah ahhin lampi i an hmuhmi minung paoh hi an tlaih thluahmah hna i kum a tling rih lomi ngakchia minung pali tel in minung 92 an tlaih hna. Ralhrang BGF pawl nih hin Leke khua ummi pawl an dawr le an inn ah hin an lut in an duhmi thil paoh an fir an lak, an duh paoh in an tlong an lut an chuak fawn. May ni hra zongah Leke khua ah lut in an facang tun tun 20 an lak an fir. May ni riat zanlei zongah Leke khua ah pawngah Leke khua pawngah hin mah ralhrang BGF pawl le KNDO pawl kahdohnak a chuak i ralhrang BGF lei in minung pali an thi i minung pakhat an hlemh tiah theih a si fawn. Bilin peng ah kahdohnak a fah caah minung thonghra nak tam cu inn le lo chuahtak in ramtang le thingtang ah an zaam tiah theih a si. Mandalay fimcawng liomi minung paruk sac ralhrang nih an tlaih hna nak kong ka rak chim la. Mandalay fimcawnnak degree college ah a kai liomi siangngakchia hruaitu an khawngsawng Ku Aung Nan telh in minung paruk an tlaih hna. Cun sac ralhrang nih mah siangngakchia an tlaihmi minung paruk hna hi taza an cuai fawn hna tiah Mandalay fimcawnnak phu nih May ni 12 ah an thanh. Mandalay Pinyayi College cawnpiaktu saya sayamah te le siangngakchia an tlaihmi hna hi minung 30 an tling cang tiah kan theih fawn. GU peng ah sac ralhrang nih mipi an tlaih hna nak kong ka rak chim la. Sagaing ramṭhen GU peng Mungranping khua ah sac ralhrang nih cu lut in mipi minung 38 an tlaih hna tiah khuami pakhat nih a chim. May ni 10 zinglei suimilam 5 hrawng ah khua chungah rak lut in hriampi cia letnatci hi heh tiah an puah tiah a chim fawn. A hramthawk le bang ahcun minung 50 renglo an tlaih hna nain nu pawl le ngakchia pawl minung 20 hrawng hi an rak thlah ṭhan hna. Cun inn hi heh tiah an khangh i zanlei 2 hrawng ah an kir. Cun a thaizing ah an rak ra ṭhan i inn hi heh tiah an duah ṭhan. An khanghmi inn a za tein inn 50 nak tam a si tiah a chim chih. Thiri khua ah Kayinni ralkap le sac ralhrang kahdohnak kong ka rak chim la. Shan ramkulh le Kayinni ramri kam i a ummi Thiri khua, mah Thiri khua chung ah a ummi sac ralhrang sakhan cu May ni 12 ah zinglei ah Kayinni ralkap nih an luhhnawh hna i sac ralhrang panga a nun buin an tlaih hna. Ralbawi pakhat telh in minung 20 an thah hna. An hriam an nam an lak khawh dih. An hriam an nam an lak khawh dihnak kong le minung 20 an thahnak hna kong, minung panga an nun bu in an tlaih hnanak kong hi PDF Phekung nih an thanh. May ni 33 zinglei thawngchimnak cu hi vial in kan donghter rih la. Lengcung Tlang channel ah hin nikhat ah voihnih zing zan in Laiholh in thawngchimnak kan ngei. Lengcung Tlang channel a zoh i thazaang a petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zanlei ah thawngthar he ka i tong ṭhan te hna la. Kan run in chum tuah la, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin.